بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان tamam muazzaz membaran wa samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yiántun beca beci báiyain de ekkán sual fusár loi aiyér, zanibálla sar. Hoógga báiye sual ibá gorí aiccé. Sual óilde, Cábanor mutalleka hon hon ciccín añárattún gorá foribó de, hon hon ciccín nogorá foribó de. Inor mutalleka sual gorí aiccé. Añí onorár muúntun báiyaindor sualor juab loiyóre hádir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyaindor sualor juab, e mosala yiánor mazé fañssán part. Fañssán part añárattún buzá foribó, mukammal báiyaindor sualor juab wadeh óibálla bóliyore. Ar zun jumla samiin hozorot onorá asón, onoráttuno e fañssán part fañs dhikka goríyore Cábanor mutalleka añárattún buzá foribó. Ek nombor óilde ki, añárattún Cábanor mazé ki ki ham gorá foribó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ar sahaba keram ókkole ar salafe salihin ókkole Cábanor mazé ki amol goittó, e ciccín añárattún zana foribó. Dusára nomboror mazé nisfo Cában, nisfo Cábanor mutalleka hon hon ciccín añárattún gorá foribó. Foila sual óilde ki fura Cában. Dusára sual óilde ki nisfo Cábanor mazé hon ciccín gorónnan mocru, honnán gaire mocru. Masalan, yani, añára ere ruza rakér ek dinot, tar baade rati ebadot goré, masalan, Fatiha wagaira goré, e somosto ciz inor mutalleka. Tesára sual óilde ki, ere hon hon ciccín, yani nisfo Cábanor mazé hon hon ciccín bedat, córiyotor torfóttu mocru no. Sair nombor óilde ki, bondar amal zin asé, in to Cábanor mazé tulé bóli hoór. Cábanor mazé bondar amal Allar dorbaror mazé loi za za, pec gorá za, aroz gorá za. To yiánor mutalleka añárattú kissú zanonnan zoruri. Fañs nombor óilde, 9 tarikor mazé uggwá bóle hás ki goré, Fatiha goré, ze baf, dada, honikka mori gilé goi, Cábanor 9 tarikot endilla uggwá neille ya fúna zadde no, ya hotá fúnira. Só nomboror mazé maincé hodúne ebbere Cábanor ahérottún ek din dui din agottún, min babil ehtiyat, atikká Romzan hono zaibó ni bóli dhore, ek din ba dui din agottú ruza dóri félé hodúne. Ze zaga ólor mazé, yani, miyala tiyala añdár san dehá no za, endilla thaimor mazé, yani, ehtiyat goríyore ek din dui din agottú ruza raké. Yián ki córiyotor torfóttu mocru naki mocru no? Bolke sówab hás. To onoráre uggwá uggwár mazé dómoc goríyore fañs só bosór goilleyó honó osubida nái. No buzó hotá? Tóile fañs nombor bohós loiyóre añí onorár muúntun hádir óiyi, acá gorí onorá e ciz inore gom gorí, gour gorí, héyal goríba ar amol goríba. Allaye foila sáte mazé añáreyó inor sáte amol goríbolla Allaye toufik douk. Ek nombor dóri. Sahaba keram, yani ar Rosul sallallahu alaihi wasallam, salafe salihin, aimma ókkol, tará Cábanor mazé ki ham goittó? Tarár ham ki accíl, moham ki accíl? Yián mutallek uggwá hadis corif. عن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه قال: يا رسول الله، لم أراك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. قال: ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. Hádis córif ibá Imam Nasai rahmatullah alai, tañí Sahih Nasair mazé rowayat goijjé, Muhaddis Nasiruddin Albani, Nasai Shorif mazé 2356 nombor hádis, hádis ibá hasan, yani hádis ibár mazé shawahid asé, mutabaat asé, hádis ibá sahih. Zodi ba sanador mazé ekkán gorí kile kal tákileyó. Endilla Musnad Imam Ahmad or mazé yó e hádis shorif ibá rowayat goijjé Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alai, 21 nombor, yani 21753 nombor hádis hísabe. E hádis shorif ibár khulasa tarjama. Hozrot Usama ibn Zaid rodiyallahu taala anhu Rosul sallallahu alaihi wasallam ottu fusár lodde, "Tuñí Shabanor mazé engori ká ruza rakó, ar hono macor mazé engori ruza rakó de dehá no za. Shabanor mazé ká engori ruza rakó tuñí?" To Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye de, hóde, Rojob udda Romzanor mazottu mac zibá Shaban asé, ibár mazé ki ki amal ókkol asé, mac ibá beci mubarok mac, borkoitta mac, sowab wala mac, e manúic ókkol beca beci mac ibár mazé gofolot táke, gafel táki zagói. Kiyólla buli hoilé, Shabanor mazé bondar amal zin asé Allar dorbaror mazé tula za, pec gora za. To añí saidde ki añár amal lin Allar dorbaror mazé pec gora zaibar somot añár amal lin ruzar halotor mazé foóñsón añí ecissán sai. Etolla añí Shabanor mazé ruza rakí de. Yani mutaaddid rowayat asé, Ummul Muminin Aisha rodiyallahu taala anhattún asé, oinno oinno sahabi, sahabiyatottún iyanor mutaallaka hádis ibár mutaallaka, e moudu ibár mutaallaka hádis asé. Añí muktasar gorí, edukkún dolil no aní, duggúa aní de dolil fokot. Buijjó na hotá? Tóile hádis shorif ibáttu añára buzílam de, yani bondar amal zin Allar dorbaror mazé tulé, in Shaban macot. Tóile eçé añára oinno hádisor mazé faiyí de, bicibbare ar de asé cómbare. Cómbare, de bicibbare ruza rakíbolla ki hoiyé de kiyólla? Allar dorbaror mazé bondar amal pec gora za, tula za etolla. No buzó hotá? To en hoiyóre zibá uggúa de asé añárattún hádis mochúr. Cómbar udda bicibbar ruza añára rakís compulsory. Ibár mutaallaka obáiyan ókkol, bicibbar udda cómbar in usbuiya, yani haftahik amal Allar dorbaror mazé pec gora za de. Wa amma Shabanor mazé sanawiyan, yani fura bosóttiyar amal in Shabanor mazé Allar dorbaror mazé pec gora za. Wade mashayikh, dunú hádisor taarruz buzí faijjó né? Dusára nukta iyór mazé. Yani Shabanor mazé Allar dorbaror mazé bondar amal, fura bosóttiyar amal in pec gora za de, fura Shaban hondin gorí biccác nai re. 1 tarikot, 2 tarikot, 3 tarikot, hon tarikor mazé tulibo Allar dorbaror mazé, yián gair mutaayyan, hádisor duara buzá za de. Te añára nisfe Shaban hoiyóre luçir fatiya buli hoi fatiya gorai, edin ebbar honodin hono maincé ruza no raké, tase honodin ebadot fosimi kessú óido no de, tufi tufi uggúa matát di, goru sól zorai, fatiya tatiya banai, gorí gorí tase hái, tar bade tase din notiya ruza raké, raitta tase ebadot goré, fatiyar nomaz buli hoi, luçir nomaz buli hoiyóre, edin enkela goré de, maincé etekad goré de, bondar amal 15 tarik, nisfu Shabanor mazé luçir din tulé de, endilla añára guman gorí boi táki. Kintu hádis ibáttun wade, hondin Shaban fura macor mazé bondar amal tulibo de, hondin tulibo yián tahdid nai re. Wade mashayikh, hotá gom gorí kéyal goijjó. To ehón dusára lombor part. Dusára lombor part óilde ki, nisfu Shaban. Luçir din, yani 15 tarik, 14 tarikor goto rait, 15 tarikor agor rait eriya. 14 tarike añára ruza rakí, 15 tarikor, yani 15 tarikor raitta, yani fatiya tatiya gorai, yani fiça tiça hái, luçi fiça, tuçi fiça, luçir fatiya buli hoi duwa. Hodin luçir, yani nomaz, Shobe Borator nomaz buli hoi, mustokil nomaz fori añára. Iín hoddúr foijjonto sóhi yián? Yiánor mutallek uggwá hádis córif. عن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كانت ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا يومها، فإن الله تبارك وتعالى ينزل فيها لغروب الشمس إلى السماء الدنيا فيقول: ألا من مستغفر فأغفر له، ألا من مسترزق فأرزقه، أو ألا من مبتلى فأعافيه، ألا كذا، ألا كذا، حتى يطلع الفجر. Endilla uggwá hádis córif añárar borra sogiror mazé hás gorí Pakistan, India, Bangladec, Borma wa gairuhum mazé beci mochhur. Yáni Cabanor 15 tarikká zette ó, yáni Rosul sallallahu alaihi wasallam yáni hoiyé de ki tuáñra ratiya keén goró? Dinor mazé ruza rakó, ratiya ebadot goró. فقوموا ليلها mani ratiya ebadot goró, dinor mazé ruza rakó. Kiyólla Allah subhanahu wa taala ebbar nise asmanor mazé aiyóre dhak de de ki, ó rizuk sóiya honikka, yáni guná maf sóiya honikka tákile guná maf só, añáttu nai tuáñrare maf gorí dibolla. Rizik sóiya honikka tákile rizik tolob goró, añí tuáñrare rizik dibolla. Ar honikka biyaram siyaram tákile tuáñra hoó, añí tuáñrare ín maf gorí dibolla. Kada, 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 Allah iyóre ebbe nisor asmanor mazé aiyóre Allah dhak de buli hoór. Ei hádis córif ibá moudu, moudu, moudu. Beca beci muhaddisin ókkole hoór de ki hádis ibár honó asól nai. Ó murubbi ókkol, engori añára duk goríyore ruza rakí dine din bór, raite rait bór ebadot gorí, goru háñs, kura háñs zoraiyóre de asé fiçe fiça, ludi fiça, tudi fiça ba, honikkattú tiyañ foicá no tákile udár gorí aní óile de asé fatiya gora. Iín endilla uggwá komzur hádis, doif hádis, moudu hádis, hádisor honó asól nai. Endilla uggwá hádis loiyóre añára kengori de asé, kengori estedlal goríyore, engori mehénnot gorí, duk gorí añára hon saisi. Al-iyadu billah ya ikhwan. Endilla ar uggwá hádis córif Ummul Muminin Aisha radiyallahu taala anhattú riwayat, قالت: فقدت رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة فإذا هو بالبقيع. Toi, فقال: أكنت تخافين أن يحيف الله عليك ورسوله. Toi Rosul sallallahu, ibá tuwaibolla neilgiyói. Mane, Ummul Muminin Aisha radiyallahu taala anhar bari aiccíl din. Saidde raitta zette no deké, Ummul Muminin Aisha radiyallahu taala anha tuwaibolla neilgiyói, hote Rosul sallallahu alaihi wasallam hoçé giyé. Faiyé de hoçé, uj Bokir mazé, Bokiul Gargad, Modina Córif mazé zibá tuáñra Jannatul Boki hoó de ri. Ere Jannatul Boki hono hádisor mazé Jannatul Boki nai. Boki hoiyó, Bokiul Gargad endilla asé hádisot. Tuwai tuwai de ere faiyé. Te tar baade asé, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó de ki, tui añáre dhoror niki? Añí hoçé giyí buli ere. Toi, tahajjud uwá ibar barir din hono oinno hono maiyafuaindor hañsé hono giyé, tui ene endilla uggwá cubá aiccé de budiri. E hádisor mazé asé uwá. Tañí hoór, Ummul Muminin Aisha radiyallahu taala anha hoó de, añí de tui oinno bibiaindor hañsé giyé buli tahajjud añár barir din. En hoiyóre tará endilla hoi ekkán asé, ki asé? Hádis córif ibá asé. Toi yiántu Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de ki, إن الله تعالى ينزل ليلة النصف من شعبان إلى السماء الدنيا فيغفر لأكثر من عدد شعر غنم وكلب. Allahu Akbar. Hoó de edin sóolor zedún kec asé, kuñur ókkolor zedún kec asé, eduggún guná Allah de asé maf gorí de. Nisfo Cabanor din. Etolla añí de asé Bokir mazé guná maf saibálla aiccí de. Tar baade asé murubbi ókkol. E hádis ibá doif, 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 komzur hádis ibá. Ibár hono asól nai. Uáde macáyek, hádis ibár hono asól nai. Endilla komzur, doif hádis gunor loiyóre añára estedlal goríyore, e koumor de asé añára bula batka mari. Al-iyadu billah. Toi tesara lombor part or mazé aiyí murubbi ókkol. Tesara lombor part óilde, yián uottú boyan gorá giyé, ziín añára Cabanor 15 tarikká rait añára zeéngorí, yáni, bedat ókkol gorí, dine din bór ruza, tar baade raite ebadot, fatiya tatiya ziín gorí diya, iín honó mocru nái córiyotor torfóttun. Córiyotor torfóttun iínor mutallak honó mocru nái. Albatta, Uggwá hádis córif. عن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: إن الله ليطلع في ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه أو فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. Mucáhin hoóde yá murubbi ókkol, ek bái arek báiyor dormiyanor mazé ducmoni táhon. Ek bái arek báiyor dormiyanor mazé ducmoni táhon. E hádis córif ibár mutaalleka ódode sonodor mazé bec kom asé, kintu baáz muhaddisin ókkole hásan, hádis córif ibá hásanor dorojar mazé. Yáni 15 tarík, Cábanor 15 tarík raitta Allah subhanahu wa taala, yáni bondar amal zin asé inor uore ettela, in saá Allaye. Tar bade فيغفر لجميع خلقه. Allah subhanahu wa taala somosto bondar mokhlukator guná in bekkún maf gorí de. E hondin? 15 taríkka raitta Cábanor. Kintu dui kisíma maincór guná Allaye maf no goré. Ek kisím óilde ki mucrik, ar ek kisím óilde mucáhin. Ek bái arek báiyor dormiyanor mazé ducmoni rahón, adawoti rahón, hásot rahón. Ibár mutaalleka hádis baáz muhaddisin ókkole hásan buli hoiyé, Allahumma ibáre mana zaibo hoiyé. Kintu zodiyo ba cóno cóno hodin mulahaza tákileyó. Tóile añára eddúr foijjonto sobut failam de, hádisor duara nisfu Cában, yáni Cábanor 15 taríkka raitta Allaye bondar amalor uore ettela, tar bade de asé somosto guná hotá maf gorí de, illa dui kisíma maincór guná maf gorí no de. Tóile tani tuniyóre eddúr hádis failam, 15 Cábanor mutaalleka. Tóile ere ruza rakódde, raite rait bór moksus hodin ebadot goródde, tar bade de asé ere fatiya goródde, hábodde, in faiyé de goródde tuáñra in. Enne de gottú. In óilde ki Hindu rosom, Hindus, Hindus. Hindu ókkole, mustacirikin ókkolor rosom in. Onora in felai do meherbani gorí Allar waste. Há, albatta 15 taríkka tani tuni hádis ibáre zodi sóiyi hoódde óile, edin onora ruza rakó. Edin ruza zibá asé ibá ayyamul bidor ruza nái né. 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík, tin din onora ruza rakó, ayyamul bidor ruza. Tobe há, 15 taríkka ruza ibá guli zargói, 14 taríkka ruza. Ratiya onora bedun takhsis ebadot goró. En lurir nomaz en hoiyóre, fatiyar nomaz en hoiyóre, takhsis no gorí, hás no gorí, tuáñra ebadot goró, hono haraj nái. Iyan ekkán borkot mas, Cában mas iyan da borkot mas. Hondin bondar amal Allar dorbaror mazé pec gorá za biccác nái. Kéyal goijjó né? Takhsis gorán iyan mana, bedat. Iyan círikor mazé zaibo goi. Takhsis gorí ruza rakón, takhsis gorí ebadot gorón, hás gorí fatiya gorón, Kuran zoraiyóre, in nái córiyotor mazé. Tóile ehón añára fañs nomboror mazé aiyí. Fañs nombor, añár bái uggwá bái yián tó fusár lodde, sail eriya. Dada mori giyé goi, baf mori giyé goi, dadi mori giyé goi, ítaralla bóli hoilé hás dase fatiya goré, Cábanor 9 taríkot. Foila matta fúnni de bái, ettú hotá ana. Ín tuáñra faiyé de hoçé. Baf dada zun mori giyé goi, ítaralla bóli hás gorí fatiya gorón, 9 tarík, íba tuáñra faiyé de hoçé. Ín galfára hotá, bedati hotá, círikor hotá, hádisot, Kuran hádisot, solofe salihin ókkolor hono akwal, icára bicára nái, e ciz yián. Bilkul munkar. Yáni só nombor, bolke fañs nombor hoilé hoó. Yáni só nombor part, hodún maincé dehá za de Cábanor zodi miyala óile fosíntun san uille diyan dehá no zaile, hodún maincé ehtiyat goríyore atikká hono ruza zaibo ni buli dhore, ek din dui din agottú ruza raké. Yián córiyotor mazé jaiz naki jaiz no? Yián mutaallak uggwá hádis córif. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقدموا رمضان بيوم أو يومين إلا من كان يصوم صوما فليصمه. Hádis córif wadeh. E hádis córif ibár muháddis Imam Buhári rahmatullah alaih, masdar Sahihul Buhári, 1983 nombor hádis. Endilla Muslim córifor mazé 1082 nombor hádis, yáni muttafaq alaih hádis, Céikhaine hádis ibáre rowayat goijjé. Hádis córif ibár mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, tuáñra ehtiyat gorí Romzan córif hono goille aní bóli hoiyóre, endilla gorí ruza no raikkó, ek din otóba dui din agottú gorí ruza no raikkó. Rosul sallallahu alaihi wasallam mana goredde. Illa, honikka zodi fura Romzan só ruza raké uggwá maincé, ebbe Caban, afuwan, Caban cúruttu loiyóre, ebbere ahéri foijjonto ruza rakér. Íba endilla zodi ódde óile ruza rakó, hono harac nai. Kiyal goijjó na hotá? Kintu eite fura Cabanor mazé ruza no raké, ó hatikka Romzan goli zai buli dhore, ek din dui din agottú endilla ruza rakón, yián mana córiyotor mazé. Endilla gorí no raikké honodin. Kiyal goijjó na? Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Caban, fura Caban Romzan rakíto. Yián hekmat boyan goijjé muhaddisin ókkole. Ekkán óilde ki, Romzan córifor mazé ruza rakíte asan ói zagói fán. Kiyólla íba, yáni, ubbác ói giyé goi, adot boni giyé goi ruza rakíyore. Cabanor mazé zeté ruza raikké, Romzanor zibá uggwá asé, atke mikká tokolif óde íba zaibo goi. E adot boni giyé de. Ar Caban íba bout borkotta mac. Maincé beca beci gafloti gore mac íbar mazé. Etolla buliyóre maincóre, ta'liman lil ghair. Ummotore cíkka dibolla buli fura Romzan, fura Caban ruza rakíto Rosul sallallahu alaihi wasallame. Iín hekmot ókkol boyan goijjé diya. Tar bade arekkán hekmot óilde ki, zendilla hádis córif mazé uttú hoó giyé, fura Cabanor mazé hondin hoi no fare, fura 65 ar amal zin asé iín Allar dorbaror mazé pec gora za, to hoit fare, añár amal zin asé iín, aijja ne, hailla ne, foór hondin tule to hoi no fare. Etolla fura Romzan ruza raké de, fura Caban ruza raké de kiyólla? Añár ruzar halotor mazé añár amal gín Allar dorbaror mazé pec gora zouk, en hoiyóre. To yiántun fura Romzan raké de kiyólla? Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, hondin bondar amal tulibo yián hono nirdárito nai, tayin nai, tahdid nai. Fura Caban etolla aijja ne hailla foór endilla goríyore ruza rakíto de Rosul sallallahu alaihi wasallame. Iín óilde muhaddisin ókkole hodin hekmot boyan goijjé. Etolla Caban mac íba borkotta mac, íba, e mac íbar mazé fura 65 ar amal iín, bondar fura 65 ar amal iín Allar dorbarot pec gora za. Lehada íbar mazé beci icca aksoriyot onora ruza rakó, hono harac nai. To hás gorí, toksis goríyore, luçir fatiya hoiyóre, 15 tarikor mazé ruza rakón, kiyam gorón, toksis gorí, yián córiyotor mazé nai. Yián ettú añárar hañsé ehtiyat goille beca beci bála óibo. To acá gorí eddur foijjonto añár báiyain zone zone sual goijjó, onora sualor juab wada óibo buli acá gorí. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.